Zani hin ki lawm a, a hmasakin hmang ka ta hun remchang ne buotsai pek hei Saibuol Baptist Koihran ne i cham hei media nin reng kan ei Lalpa Isua Krista ri hmingin chibai nangni ke buk. Zani hin ei thupui ding chu tunlai ṭhalai inlir Pathien koina chang hawi loi i koi ding ni eng hi tiin ei hong i thlang a. A bikin ṭhalai huong ang kan zani hin Pathien thua ei inkom ei awi a. Ma ding chun Bible chang a inṭangin hroi ka a hong en ei awi a. A hmasakin Thuhrilpu a inṭangin hong en ei tia. Bung 11, chang 9, chang 10, ma ha chang an tia. Loi sier ei. Aw nang vanglai, ni naipang lai han hun a chun hlim rawh. Chun ni vanglai ni chun lungril chu hlim ru se. Ni lungril awina hei a chun kal inla, ni mit enna tieng pai a chun kal rawh. Chang rawh chu ma hi hawi rawh. Ni sinthaw ka pai hei leiin Pathienin roirelna a nang la ṭhui a ti. A hnina a chun hong en nawk ei tia, Jona ziek a inṭang han bung 1 chang 6 hong en ei tia. Ma hin ṭawngbai ka chak zuk lang ei tia. Thoi rawh, ni Pathien koi rawh, ti ha chang a tia. Ma chun a tawpna a chun Mathaia ziek a inṭang han bung 5 chang 14. Bung 5 chang 16 chang a tia. Nin eng chu mi hei hmua in eng ri se. Lalpan ei reng ka dingin ei Pathien thu thienghlim sier chu a tharin mal ni sawm pek ri se. Loi ṭawngṭai rei. Aw Lalpa kin Pathien, kin Pa dit tak mai, ri van ropui a mi. Lalpa zani zan hin nangin hun ṭha tak a nen dong nawk a. Lalpa ni thucha an zat thei ang ka chema i hril nawk dingin, Lalpa kawng tinrenga nangin remruotna ṭha tak a ni pek a. Ma hmang hin Lalpa nangma thua ni mi hei nan savai kan Lalpa nangma thlarau kin hmu thei zawkna dingin ni khawngaina ṭangpuina Sandampu Lal Isua Krista ri hmingin nang kin. Amen. Ei hawia kum hi kum 2020 kum hi a bikin kum ei hang ṭan sawng ha chun a hong bei thaw a. Chang hom siela ei hong kal tak tak a chang chun ei hawia ei inchepui chem, a khawvel pumpuia ei i buoipui chem ma kum hi a la chang a. Ei hawi ngai ṭhin loi, ei hmu ngai ṭhin loi, i hmu i hawi ding hin a loi hong om ta a. Chuong ka chun hun sawt fe ka eini Krista a ringtu inthei hom chang siela, hmun ka thlang ka inkhawm thiem le nei om a, tualbawm tia hom a inkhawm thiem le nei om a, ma hei zong zong hom chu chang siela, ei thu ei hla a chang naw a, a khawvel pumpuia i hmang a chang leiin ei hong hmang ve ta a chang. Zani hin hmang ka ta hun media hmanga Pathien thucha hun remchang ṭha tak ei i nei thiem a hi ṭha ki ti a, ma hmang hin a nan savai kan Pathienin malhawm a ni sawm ngei ei beisei a chang. Ei thuhril ding, ei thupui ei ti a chu a bikin ṭhalai huong, ṭhalai hun ti a chang a. Ma hin ei hmu, ei hawi thiem a chu, manmasi hi a bikin inthum ka hin ei ṭhen a, naipang, ṭhalai, ulien ti hin. Ma hun zong zonga hin ṭhalai hun ti hi chu a hlu chem hi a loi chang a chang. Ieng ang kan um ṭhin hawm ei la, ei ṭhalaina hi chu ṭhalai ei changna hi chu tik lai hmanin ei ṭhatna ha chu a um ret ding a chang. Inhuatna thu chang loin, entirnain a tuna ei um dan, ei ṭhalai taksa, ei hmel hi ama hneka i ṭha hi chu tik lai hmanin ei beisei thei ta naw a chang. Loi beisei ta naw rei. Ma hi ei hun, ei ṭhat lai chem, a manmasi ang khawmin chang se, ei taksa ang khawmin chang se la, ei infit lai chem hi a loi chang a chang. A sia a ṭha hawm hi ei thaw pei hi ei hrat lai a chang. Male chun ki ṭhalai cham hei, nangni ki faw awi a chu, ma ei ṭhat lai hun hi ei Pathien dingin a hmang ṭha loi tum rei ti hi nin reng ka hnenga nangni ki faw awi a chang. Ei hang en a, tunlai ṭhalai ei hang thlir a chang chun, eini ṭhalai lai a voi ka ei loi bat ṭhial a chang chun, suala ei loi lir a chang chun, a chang chun ei thawi thei tak naw a, ei nun reng hi a buoi ṭhin a, sualin a ne thla buok ṭhin a chang. Pathien koina chang hawm ei hawi naw a, chuong ka chun inkhawm kaina hawm ei hawi ṭhin naw a chang. Chuong ka chun nitin sual hin a nen baw ṭhin a chang. Pathien hin beiseina hawm ei nei thei ta naw. Male chun ṭhalai ki cham hei, nangni ki zuk sa awi a chu, ama hnienga innghat ei la, aman ni thaw pek a tih, ti ang a chang ang khan, ama chunga hin innghat tawp ei la, aman ni thaw pek a tih. Ei Bible chang han ei hmu a, ṭhalai hei hi hlim roi lawm roi ti ma ha thucha ei dong a chang. Ma chu ei Bible changin an inhmu a chang. Thufing, Thuhrilpu a han chang hawm se a chang chun mangka han Pathienin hlim roi lawm roi a ni ti chung hawm hin, a chang chun ei hlim luot leiin Pathien hnenga kal tak hman hi ei thiem ṭhin naw a chang, ei ngam ṭhin naw a chang. Ieng ka ta maw, ei lungril ngaituona chuong ka chun ei hmang ṭhin. A chang naw le maw ei ngaituona dang dang hi nan sa vai ka hin a fresh thei naw a chang. A chang naw le maw ei ngaituona hei zong zong hawm hi chang sie la, ma hei chu a nen buoi hlir an loi chang ṭhin a chang. Ma hei chu siem chawp mei mei hi an loi chang ṭhin a chang. Ei ngaituona, ei lungril suol, ma hei zong zong hi ei mani a hin, ei mani dena i siem chawp mei mei an loi chang ṭhin a chang. Male chun vawn hin ki cham ṭhalai hei piengtharna dit tak hi ei ṭul ta tak zet ti hi ei hei infiel awi a chang. Ṭhalai hun hi a sawt naw a, chuongka chun ma ei ṭhalai hun hi hun sawt loi taka i boi ding nghal a chang. Male chun ni taksa lungril ngaituona suol ha pai boi ro. A chang chun tam ka hin an en boi ṭhin a chang. Eimani sietna, eimani nense thei hei zong zong hi eimani dena ei i kol thlap a loi chang ṭhin a chang. Ei hang thlir a chang chun computer, ei computer a maw, ei laptop a maw, ole WhatsApp a maw, ma hin tam ka ei dawn a chang. Ma hei zong zong hi eimani ding chun nense thei ri a loi chang ṭhin a chang. Ma hei zong zong hi delete ei la, remove ei la, pai boi ei la. Chuongka chun ei inlirna, ei ṭhalai, ei ṭhahnem loina tam ka chu thoi thar thei nawk ei tih, hlim thei nawk ei tih. Lalpan an en zirtir ang khan, Bible-in an hril ang khan. A tunlai hin khawvela i lar man masi laia a hong lar tir ei hmu chu, mi zu hom in ṭhin loi, drug hom thaw ngai ṭhin loi, mi fel zet zot. A changa hin ka tieng ei hang en a chang chun, ama a hin Pathien ngaisakna reng reng um loi. Pathien hi a um hom hoi loi, a boi hom hoi loi. I ringhel mangka chun a loi um ṭhin a chang. Mangka mi chu a tun hin an hong tam tiel tiel a, khawvela hin an hang sier danin, ei hmu danin, Christian hi a tam chem a tuna ri chu ei la chang a, a dawta chun Muslim hi an chang a, ama dawt an thumna a chun Hindu hi an loi chang ṭhin a. Chang hom siela ma hong kal tir a chun, ma Pathien ngaisakna reng reng nei loi, Pathien reng hoi awi loi, a um a boi hom hoi loi, mangka mi hi a tun hin an thumna, a tama an thumna hi an loi hong chang ta a chang. Ninga, ma a chun a hong tlung ta tep a loi chang. Male chun ṭhalai, ni Pathien koi ro. Mani pheia i kal tum ro. Mania eng insuo ve tum ro. Ni bei indong naw ro. Ne thoi thei ti hi Pathien ri hmingin hoi ro. A chang naw chun mangka ta suol tam kan ei nitin nunna hin a ne thlak bawk ṭhin a chang. A chang chun ma a inṭanga i thoi suok hi thil intak a loi chang ṭhin a chang, a loi chang ṭhin a chang. Zani hin a tawp tieng chun ṭhalai inengtir ro ti hi loi hang en nawk ei la. Ei Bible-a ei hmu danin, nin eng chu mi mit hmua ineng ri se ti a chang. Iengkan maw ineng ei ti ei hang ti chun, ei hmu danin eng umna peia chun zing hi a um thiem naw ti hi a loi chang nghal a chang. Male chun Pathien thua eini ṭhalai ei thiem tawk ei hang inhmang hin, ma zinga inṭangin enga ei hong kal ṭhin a chang. A chang naw le maw, ei cham ṭha loi hei hnienga inṭangin zu in hai maw, a chang naw le maw, damdawi i thaw ṭhin, bang ka ta thil sual tinreng a inṭangin ei lo inkhai hrang hin Pathienin ei mani a nen engtir ṭhin a chang. Chuongka chun, manmasi a bikin ṭhalai, nunghak tlangval, ei thienghlimna ei vong hin, bang ka chun eng ei mani a hin danglamna Pathienin a ne pe ṭhin a chang. Chuongka chun, ei fimkhur thiem hin tik lai peiin bang ka ta invengin, sieni ṭha a inṭanga hung suokin Pathienin ei mani a inṭang hin eng hi a nen suo pek thei a chang. Bang ka chun, eini ṭhalai hei mawphurna tam ka ei nei lai hin, ama a chun, tik lai peiin, ei eng ei hmang ret theina dingin, chuongka chun, Pathien hnienga inpein, ei ngaituona hei i siem tharin, Lalpan ei nitin nunna hi a tharin ni siem pek a tia, ama nen engtir a tih ti hi zani zana ei zuk inhril a chang. Lalpan a thu thienghlim ei zuk inhril chu ei reng ka den a tharin Pathienin mal ni sawm pek. Amen.